مساء الخير عليكم. محاضرتنا اليوم هي نظرية العالم يوجين نايدا الفورمال and dynamic equivalence، مرتبطة بالمحاضرة السابقة، ولكن المحاضرة السابقة كانت نظرية equivalence in general بشكل عام. وبهذه المحاضرات اللي تتبعها راح ناخذ equivalence من منظور أو كيف طور كل من العلماء هذه النظرية. Who's Eugene نايدا؟ نايدا مترجم ولغوي معاصر، طور نظرية الدايناميك equivalence في ترجمة الكتاب المقدس Bible Translation، وتأليفه لكتاب Toward the Science of Translation سنة 1946. اعتبر واحد من مؤسسي الضوابط الحديثة لدراسات الترجمة، وأيضا كان الهدف من مسعاه لهذا الكتاب المذكور أعلاه، وأيضا مشاركته في تأليف The Theory and Practice of Translation مع تايبر. الهدف منه أنه لجعل عملية الترجمة وتحليلاتها أكثر انتظاما وأكثر منهجية. And his book of Toward Science of Translation سنة 1964 لم يكن ما كان موجه فقط لترجمة الكتاب المقدس، ولكن لنظرية للترجمة بشكل عام. Nida's theory. طبعا نظرية نايدا تطورت من عمل الترجمة الخاص بترجمة الكتاب المقدس في فترة الأربعينيات فما فوق، وأيضا كان لها أهمية كبيرة في فترة الستينيات. وأيضا كتابه اللي ذكرناه مسبقا Science of Translation سنة 1964، ومشاركته في تأليف كتاب Practice of Translation مع تايبر سنة 1969. المسعى منه أو سعى إلى نقل ترجمة الكتاب المقدس والترجمة بشكل عام إلى عصر أكثر علمية وترجمة أكثر علمية. طبعا هذا النهج اللي اتخذه استلهم من العالم نوم تشومسكي، اللي هو واضع النظرية التوليدية التحويلية generative transformational grammar، نتكلم عنها لاحقا في هذه المحاضرة. وتتميز نظرية نايدا بنوعين مختلفين من equivalence اللي هم formal equivalence dynamic equivalence، ولكن هو كان he was in favor of dynamic equivalence، كان يميل أكثر إلى dynamic equivalence المكافئ الديناميكي، لأنه هو كان يترجم الكتاب المقدس وهو الشيء الذي يحتاج هذا النوع من المكافئ. خلينا نجي نشوف هذين النوعين من equivalence. Formal equivalence. Formal equivalence or correspondence pays special attention to the message itself in both form and content. To put this differently, formal equivalence is text author-oriented, representing the closed form-based equivalent of source language elements. يعني مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة وأخذنا هذا النوع اللي هو الفورمال equivalence، اللي هو يعطي اهتمام للفحوى المسج itself بالفورم مالتها والكونتنت. يعني أنا neglecting the reader، القارئ اللي أنا أوجه له هذا النص. ليش؟ لأن هذا الفورمال equivalence هو author oriented، يعني أنا عندي نوع من اللويالتي، من الولاء للأوثر. أنا التزم بالمسج بنفس فحواها، بنفس الفورم مالتها، بنفس الكونتنت، وانقلها إلى اللغة الأخرى، ما أسوي أي بريتش فيها، ما أغير. مثل هذا المثال اللي عندي، العين بصيرة واليد قصيرة، translated into English as the eye can see but the hand cannot reach. نفسها، يعني ما غيرت بيها، ما نقلتها المثل مشابه في اللغة التارجت لانجوج، بقيتها مثل ما هي بالسورس لانجوج، مثل نفس المسج، نفس الفورم، نفس الكونتنت، مجرد ترجمتها من هذه اللغة إلى هذه اللغة. مثال ثاني، رحلة الألف ميل تبدأ بخطوة. A journey of 1,000 miles starts with a step. فنفس الفكرة إنه أنا بقيتها نفسها. Formal equivalence approach tends to emphasize fidelity to the lexical details and grammatical structure of the original language rather than to the content of the message. مثل ما قلنا قبل شوية، اللي هو بيظهر نوع من الدقة والولاء لللكسيكال ديتيلز، التفاصيل اللغوية والبنية النحوية للنص الأصلي، بدلا من الفحوى
الرسالة شنو. يعني أنا ما أخذ الفحوى أو الفكرة من الرسالة وأحطها in different wording بترجمة بلغة مختلفة بكلمات مختلفة في اللغة الهدف، حتى يسهل على القارئ اللي حيقرأ الترجمة مالتي المستهدف، القارئ المستهدف يسهل عليه ويفهم هذا الشيء. لا العكس، انه اني التزم باللكسيكال ديتيلز والجراماتيكال ستراكشر مال الجملة نفسها. Similar to the aforementioned argument, Hatem and Bonde holds that this type of equivalence does not always serve the message of the source text when translating it into the target language, translating the original linguistic unit, the grammatical structure and punctuation, and neglecting the meaning and the extra linguistic factors of the original text may lead to violation of some aspect while translating. فمثل ما ذكرت قبل شوية انه هذا النوع من التكافؤ مو دائما يخدم رسالة النص المصدر، فحوى النص المصدر. يعني من اترجم من اللغة الهدف، يعني من اترجم الوحدة اللغوية الاصلية والبنية النحوية وعلامات الترقيم واهمل المعنى والعوامل اللغوية الاضافية للنص الاصلي، قد تؤدي الى انتهاك بعض الجوانب اثناء الترجمة. So in order to make differences between the formal translation and dynamic one، حتى افرق بين الفورمال equivalence والدايناميك equivalence، نفس العبارات راح ترجمها للإنجليش ولكن بدايناميك equivalence. فراح تكون الأولى اللي هي العين بصيرة واليد قصيرة، a moneyless man goes fast through the market. هنا أنا أخذت المعنى من الجملة، من جملة العين بصيرة واليد قصيرة، نقلتها للغة الإنجليزية ولكن in different form, in different content, in different grammatical structure, in different lexical details، ولكن تبقى تعطيني نفس المعنى حتى سهل على القارئ الإنجليزي من يقرأ هذا المثل اللي موجود عنده بثقافته وبلغته، راح يفهم المعنى اللي أنا أريد أوصله إليه. هي نفس المعنى مع العين بصيرة واليد قصيرة، a moneyless man goes fast through the market. الجملة الثانية اللي هي رحلة ال1000 ميل تبدأ بخطوة from small beginnings comes great things. نفس الشيء انه أنا عندي small things and big or great ending. أنا عندي بداية صغيرة ونهاية عظيمة، فهي نفس الفكرة ولكن in different shape. Nida's dynamic equivalence. هسه نجي على النوع الثاني اللي هو dynamic equivalence. According to Nida, dynamic equivalence, the term as he originally coined, is the quality of translation in which the message of the original text has been so transported into the receptor language that the response of the receptor is essentially like that of the original receptors. يعني شنو؟ من حسب ما قال نايدا انه اني من اترجم نص من لغة الى اخرى لازم اتأكد انه التأثير اللي يتلقاه القارئ المستهدف مال target language هو نفس التأثير اللي تلقاه القارئ مال source language، انه يفهم هذا النص ويكون له نفس التأثير مال النص الاصلي. خلينا نشوف هاي الأمثلة. Like will to like. Familiarity breeds contempt. Like will to like من أترجمها in dynamic equivalence حتى القارئ يكون له نفس التأثير، حتى القارئ يفهم more easily بسهولة. فراح أقول مثلا الحصاة من الجبل، شبيه الشيء منجذب إليه، أن الطيور على أشكالها تقع. This is proverbs. هاي أمثلة بثقافتنا العربية احنا نقولها. فإذا أنا كقارئ عربي من أجي أقرأ الحصاة من الجبل أو شبيه الشيء منجذب إليه أو الطيور على أشكالها تقع، فهمت الفكرة أو كان عندي سهولة بقراءة هذه الجملة. الجملة الثانية اللي هي familiarity breeds contempt أيضا راح تكون أجرأ الناس على الأسد أكثرهم له رؤية، أو المزاحة تذهب المهابة، أو الإنس يذهب المهابة. نفس الفكرة
بالجملة السابقة أنه أني أنقل فحوى هذه العبارة ولكن in different wording. Nida desire out that this type of translation is to make reader of both languages, source and text, understand the meaning of the text in a similar way. مثل ما قلنا قبل شوية إنه القارئ يفهم هذه الرسالة، إنه القارئ النص الأصلي عفوا وقارئ النص الهدف يكون لهم نفس الفهم لهذه الرسالة. يعني قارئ النص الإنجليزي يعرف إنه يفهم معنى like to like، والقارئ العربي يفهم معنى الحصاة من الجبل أو شبيه الشيء منجذب إليه أو أن نطلع على أشكال اعتقاد. For Nida, dynamic equivalence represents the faithful translation of the source text insofar as it generates a response similar to the one first exercised on the original readers or hearers. نفس ما ذكرت في أول الكلام إنه قلت القارئ مع النص الأصلي يكون له نفس التأثير، القارئ مع النص الهدف أو القارئ المستهدف يكون له نفس التأثير اللي أخذه قارئ النص الأصلي. In later years, Nida distanced himself from the term dynamic equivalence and preferred the term functional equivalence. What the term functional equivalence suggests is not just that the equivalence is between the function of the source text in the source culture and the function of the target text translation in the target's culture, but that function can be thought of as a property of the text. It is possible to associate functional equivalence with how people interact in cultures. Functional in this sense is similar either to closed natural equivalence or the cultural equivalence. طبعا نايدا بالسنوات اللاحقة فضل استخدام مصطلح الفانكشنال equivalence بدلا عن الدايناميك equivalence، لأنه حسب ما قال انه ما يقترحه هذا المصطلح التكافؤ الوظيفي ليس فقط التكافؤ بين وظيفة النص المصدر في ثقافة النص المصدر ووظيفة النص الهدف المترجم في ثقافة النص الهدف، ولكن يمكن التفكير في هذه الوظيفة كخاصية للنص. يعني من الممكن انه اربط هذا المصطلح التكافؤ الوظيفي بكيفية تفاعل الناس في الثقافات، هذا الشيء مصطلح الفانكشنال راح يعني لي راح يكون أقرب إلى الناتشرال equivalence أو cultural equivalence. Because functional equivalence approach avoids strict adherence to the grammatical structure of the source text in favor of more natural rendering of target text, it is sometimes used when the readability of the translation is more important than the preservation of the original grammatical structure. وأكيد طبعا نظرا لأنه نهج التكافؤ الوظيفي يتجنب الالتزام الصارم بالهيكل النحوي للنص الأصلي لغرض أنه natural rendering، أنه هو تحويل يبدو أكثر طبيعية للتارجت تكست. يستخدم أحيانا من تكون سهولة الترجمة أو إمكانية القراءة للنص المترجم هي أهم من الحفاظ على البنية النحوية الأصلية للنص الأصلي. In order to mark the difference between the dynamic translation and the formal one, look at the same aforementioned example being translated formally. مثل ما سوينا قبل شوية بالformal equivalence، نفس الأمثلة راح أترجمها اللي ترجمتها in dynamic equivalence ترجمها in formal equivalence. like will to like راح تصير الشبيه يميل إلى الشبيه. هنا أنا مثل formal equivalence التزمت بالform and the contact, grammatical structure, lexical details. المثال الثاني familiarity breeds contempt، الألفة تولد الاستخفاف. Nida's three-stage approach. نايدا طور نهج لترجمة النص اللي هو احتوى على 3 مراحل. المرحلة الأولى analyzing the source text، تحليل النص الأصلي. المرحلة الثانية تحويل النص الأصلي إلى ترجمة transfer. المرحلة الثالثة هي restructuring the source text into the target text أو restructuring إعادة صياغة أو إعادة هيكلة بطريقة تناسب القارئ المستهدف أو الشريحة المستهدفة له. Let's take in more details.
Chomsky generative transformational model analyzes sentence into series of related levels governed by rules in very simplified form. The key features of this model can be summarized as well. طبعا هنا حتى تكونون بالصورة أو قبل لا أسترسل بالمحاضرة هنا نحكي هسه بعدنا بمرحلة الاناليزز تحليل النص. فقبل لا استرسل بالشرح مثل ما ذكرت بالبداية انه نايدا استلهم هذه النظرية من نظرية العالم تشومسكي اللي ما يعرفه هو استاذ لسانيات فيلسوف امريكي، اضافة انه عالم ادراكي وعالم بالمنطق ومؤرخ وناشد وناقد وسياسي الى اخره. طور نظرية اسمها TGG ال Transformational Generative Grammar اللي هي اسمها النظرية التوليدية التحويلية. عفوا، شنو هاي النظرية؟ نظرية ال TGG. TGG is known Chomsky theory of language. It possesses that any language has a structure that can result in the transformation and generation of sentence by following a set of rules. نظريته اللي هي نظرية التوليدية التحويلية، يعني الفحوى منها ما أريد إنه أنا أدخل بعمق هذه النظرية لأن النظرية تتفرع لها تفرعات ونظرية ضخمة. شنو هاي النظرية؟ في الحقيقة هي نظريتي يعني التوليدية والتحويلية. النظرية التوليدية هي عبارة عن مجموعة من القواعد التي تعمل من خلال عدد من المفردات على توليد عدد غير محدود من الجمل. أما النظرية التحويلية فتعنى بتطبيق مجموعة من قواعد الحذف والاستبدال والإضافة وتغيير الجملة على الجمل النواة kernel sentence. راح ناخذها بعدين شنو يعني kernel sentences للحصول على عدد كبير من الجمل. أي بمعنى المستخلص من هذا الشيء إنه أني أقدر بتطبيق عدد من القواعد الحذف أو الاستبدال أو تغيير عدد من المفردات أقدر أطلع من جملة واحدة أكثر من جملة. ها هي نظرية النظرية التوليدية التحويلية لتشومسكي، إنه أنا أقدر أطلع عدد من الجمل. يعني مثلا خلينا نقول عندي جملة the window is broken، من أجي أتمعن بهاي الجملة راح ألقى إنه أكو someone، يعني من أشوف the window is broken يعني أكو someone broke the window، وعندي the window is broken، عندي a broken window، عندي someone broke the window. فأني طلعت من هاي الجملة أكثر من جملة. أيضا أقدر أطلع بعد، يعني مثلا خلينا نفرض إنه أنا عندي جملة cows eat grass، مثلا أقدر أقول grass is eaten by cow. أقدر أسوي question don't cows eat grass، يعني على سبيل المثال هيك إنه أقدر من جملة أطلع. بالإضافة إلى ذلك تشومسكي طور فكرة إنه أي جملة باللغة تحتوي على two levels of representation، تحتوي على بنيتين، تحتوي على مرحلتين من البناء اللي هي الديب structure والsurface structure. شنو نثني؟ طبعا الديب structure هو implies a more abstract from underlying the structure of a sentence that is represented by a phrase structure tree, in which abstract relation between words and phrases phrase of a sentence are depicted in hierarchical tree diagram. يعني شنو باختصار؟ البنية العميقة هي تعنى بالدلالة وتحتوي على عدد من الجمل النواة الأساسية القابلة للتحويل، يعني هي اللي تنطوي على شكل أكثر تجريدية وراء بنية الجملة. يعني إنه الجمل اللي تكون behind the sentence، يعني مثل ما ذكرت قبل شوية جملة the window is broken، من أحللها من أقول يعني أكيد there was someone و there was a window، the window is broken، هاي there was someone there was a window، هذه هي الديب structure، هذا البنية العميقة للجملة اللي هي أخفيت إنه someone broke the window لأنه the door of the action is not important أو is unknown. فهذا هو الديب structure. أما surface structure refers to the actual form of the structure of the sentence used. هي الشكل الفعلي للجملة اللي احنا نشوفه اللي هي the window was broken. هذا هو باختصار نظرية تشومسكي. هذا ما مذكور هنا بالسلايد ولكن أنا بحثت عنه شرحت لكم إياه بطريقة مختصرة.
فهذا هو كل ما تحتاجون تعرفوه باختصار عن نظرية تشومسكي Transformational Generative Grammar. نجي على أيضا شيء أساسي اللي هو the most basic structure in Chomsky's TGG are kernel sentences. الشكل الأساسي لهذه النظرية هو شيء اسمه kernel sentences. خلينا نسميها جمل النواة، الجمل الأساسية. حتى تكونون بالصورة أحب أوضح لكم شنو هي kernel sentences. What are the three main features of kernel sentences؟ طبعا kernel sentences هي دائما تكون simple بسيطة، active مو passive، مبنية للمعلوم، and declarative sentences. A kernel sentence is the simplest form of a sentence. It conveys only one idea. هي أبسط شكل للجملة، ودائما conveys one idea، ودائما بها one verb، one idea و one verb. دائما active قلنا ودائما affirmative. A kernel sentence is in the active voice دائما. The subject, the doer of the action, comes first in the sentence structure. A kernel sentence is a declarative sentence which ends in a period. دائما تكون هي جملة declarative. مثلا the sentence the hanging bridge is scary. هاي الجملة مثلا the hanging bridge حتى نطبق ونعرف شنو kernel sentence. The hanging bridge is scary is made from two kernels. هاي متكونة من two kernels. The bridge is hanging and the bridge is scary. فهاي مصنوعة من two kernels أو two ideas. أو مثلا the sentence good games are short made from two kernel sentences. Games are short and games are good. Let us complete. وما أنه عرفتوا شنو ال TGG وشنو ال deep structure شنو surface structure شنو kernel sentences. نعزز شرحنا بجملة the power of his will can end the game اللي راح نكمل بها شرح ال 3-stage approach. هذه الجملة أقدر أستخرج منها 5 kernels. مثلا the will has power. He has a will. He wills to do something. He has a will which has power. He can end the game with the power of the will he has أو uses quickly. فإذا أنا من هاي الجملة صار عندي 5 kernels. So نايدا مثل ما ذكرنا إنه هو دمج هذه السمات الرئيسية لنظرية تشومسكي في كتابه Science of Translation. فعلى وجه الخصوص نايدا ينظر إلى هذا الأمر على أنه هي تقدم للمترجم تقنية على أنه يكون قادر على خلينا نسميه فك تشفير النص الأصلي وتحويله إلى نص مترجم. بالتالي السيرفيس ستراكشر يحلل تم تحليله السيرفيس ستراكشر مال النص الأصلي يتم تحليله إلى البيسك elements العناصر الأساسية of the deep structure مثل ما شرحنا قبل شوية. These are transferred بعدين نحولها in the translation process and then بعدين نحولها بعملية الترجمة للغة الثانية. بعدين restructured نعيد صياغتها semantically and stylistically into the surface structure of the target text للنص الأصلي. وthis 3-stage system of translation analysis اللي هو التحليل والtransfer والrestructuring is meant to obtain the dynamic equivalence لتحقيق التكافؤ الديناميكي devised by Nida. خلينا نطبق هسه هذني ال 3-stage approach مع نايدا، نحلل ونحول ونعيد بناء. Kernels are the basic structural elements out of which language builds its elaborate surface structure. In Nida's model, نموذج نايدا, kernels are to be obtained from the source text surface structure by a reductive process of back transformation. من نموذج نايدا احتوى على 4 basic elements، 4 عناصر أساسية لتحليل النص، ألا وهي الevents الأحداث اللي هي often but not always performed by verbs.
عادة ولكن ليس دائما انه يكون عندي فعل بالايفنت. مرات يكون noun performed as an event مثل افعال مثل run, fall, grow, think. Objects often but not always performed by nouns اللي هي تكون عادة ولكن ليس دائما اسماء مثل man, horse, mountain. الابستراكتس اللي هي quantities and qualities including adjectives and adverbs مثل red, length, slowly اللي تكون هي صفات أو ظروف حال. رابعا relationals including affixes, prepositions, الإضافات قبل بعد الجملة الكلمة، حروف الجر، conjunctions and copulas. copulas هي connecting words سموها فعل الربط. So let's take an example to initiate the first stage of Nida's model, namely analysis. فهسه خلينا نطبق التحليل للجملة على فيما يتعلق بنايدا's model. راح نفس الجملة the power of his will could end the game. راح نفس اللي طلعناهم قبل شوية ال 5 kernels ونطبق عليهن Nida's model. مثل أول kernels عندنا أول kernel اللي هو the will has power. the will تعتبر both object and event. an event لأنه هي the will يعني بالجملة إنه هي كأنما هي الevent لأنه هي ال will هي could end the game فكأنما ال will هي الevent. و object أيضا لأنه هي noun has an event power مثل ما قلنا ويا will إذن هي ال event of the sentence object and event وأيضا ترهم object. he اللي هو a person أكيد راح يكون object. has أو uses الجملة هي he has أو uses will. ال has وال uses راح تكون event. ال will راح تكون object and event. الجملة الثالثة kernel الثالثة he wills to do something بين قوسين يعني هو ending the game. he لأنه هو noun راح يكون object. ال wills event لأنه هو ينوي على فعل شيء فالنية هي event الحدث. to relationals لأنه هي preposition. do هذا event متعلقة بال wills. something ممكن تكون object أو event both of them. الكernel الرابعة he has a will which has power. he an object has an event. will تعتبر object and event which هي relational. has event power object and event. الكernel الخامسة he can end the game with the power of will. he has or uses quickly اللي هي an object can أو has the ability يعتبر event and event the game هو object or event with relational power object and event of هي relational. the will هي object and event. he هو object. has أو uses event and quickly هو يعتبر abstract وأيضا event. هسه الستيج 2 احنا هسه سوينا analysis باستخدام Chomsky's model and Nida's model. حللنا هذه الجملة. هسه شو نسويها؟ نسويها transfer into other language which is the Arabic. Nida and Taper claim that all languages have between 6 and dozen basic kernel structures. إنه أي جملة تحتوي على من 6 إلى 12 kernel sentences or kernel structures and agree far more on the levels of kernels than on the level of more elaborate structures such as word order. Kernels are the level at which the message is transferred into the receptor language before being transformed into the surface structure in a process of هنا طبعا عندي ثلاث processes of transferring from English into Arabic. Literal transfer, minimal transfer and literary transfer. literal transfer أكيد راح يكون هو الترجمة الحرفية. the power of his will could end the game quickly. القوة
خاصته إرادة تستطيع ينهي اللعبة بسرعة. ترجمة حرفية word by word. So the source language text is transferred literally. Here the translator has to translate the text word for word, keeping the line of source language text. الثاني هي minimal transfer. هنا تكون ترجمة مو حرفية، وإنما الستركتشر يتغير للستركتشر العربي، ولكن يبقى sound as translation. قوة إرادته تستطيع أن تنهي اللعبة بسرعة. So the power of his will in English. In Arabic عندي مضاف ومضاف إليه. قوة إرادته عفوا could end the game. The source language text is transferred minimally. Here the translator has to rearrange the linguistic elements. هنا صار عندي إعادة ترتيب للعناصر اللغوية الخاصة بالنص الأصلي in a way that will match the target language rules. يعني أطابق قواعد النص الهدف target language in terms of word order and structures, including the syntactic and morphological ones. ثالث شيء عندنا literary transfer of source language text into the target language text. هسه الترجمة الأدبية literary translation أو literary transfer اللي هي الترجمة السليمة تكون the power of his will could end the game will be أن قوة إرادته قادرة على حسم اللعبة على نحو السرعة. بإرادته هو قادر على وضع نهاية سريعة للعبة، أو يمكن لقوة إرادته أن تحسم المباراة سريعا. So, the source language text is transferred literally into the potential of the above options. Here the translator could have, stylistically speaking, more than one option in translating the source language text depending on the contextual and co-textual variables. هنا الترجمة هتكون sound more readable، أكثر سهولة للقراءة، وأيضا راح يكون عندي أكثر من option. هذين الأوبشن أحددهن reconstruction أو restructure. So stage 3 وهي restructuring. نفس الجملة the power of his will could end the game. Nida and Thaper emphasize the importance of pragmatic knowledge in translation. This aspect of linguistics is translated in his theory as part of rules, contextual rules, where the translator must adjust his translation in accordance with the target language context and the audience's expectations consistently. فهنا المترجم لازم يعدل على الترجمة اعتمادا على شنو؟ اعتمادا على النص الهدف، اعتمادا على الاودينس اللي هو راح يوجه لهم هذا النص، توقعاتهم شنو، ثقافتهم شنو. مثلا يعني خلينا نكمل هذه النقطة قبل لا نروح على الترجمة. The translator has to read well the context of the target language text and cast it away that would appropriately sound natural for the target readers. لازم التارجت readers القراء المستهدفين يحسوه كأنه نص طبيعي عربي وليس نص مترجم pragmatically and stylistically. من الحديث عن الناحية البراغماتية والناحية والستايل النص. He or she must come out with just one option from the potential of the options resulting from the final stage of the transfer process. الأوبشنز الثلاثة اللي قلت لكم قبل شوية راح نختار واحد منهن في عملية الريستراكشرينج اللي هي العملية اللي كانت قبل شوية literary one. آخر عملية طلع بها 3 أوبشنات في عملية الريستراكشرينج اختار واحد منها. هذا الواحد أنا بوجهة نظري أشوفه سليم وممكن يوافي أو يكون ملائم للقراء اللي أنا أوجه لهم هذه الترجمة. So target language text to viably meet the target language reader's expectation. فالترجمة اللي راح تطلع عندي أن قوة إرادته قادرة على حسم اللعبة على نحو السرعة. So here you may see that options such as اللعبة والمباراة are decided on as to rule out what is inappropriate for target language context. فهنا أنا أما أختار بين مباراة أو بين اللعبة حسب توقعات القراء.
آخر شيء عندنا ال criticisms to Nida theory. الانتقادات اللي توجهت لهذه النظرية. مثلا formal equivalence sometimes seen as mechanical, أنه هو ينظر إليه على أنه هو يشوه to distorting the message of the source text, يشوه رسالة النص المصدر, and requiring the reader to work unduly hard to understand. يعني يخلي القراء إنه القارئ يعمل بجد أو يتعب حتى يفهم التارجت تكست. هذا formal equivalence. The verb felt that equivalence is still overly concerned with the word level rather than the text level. شعر انه هو المكافئ انه لا يزال مهتما بشكل مفرط بمستوى الكلمة بدلا من مستوى النص. Van and Porrick and LaRose considered equivalent effect or response to be impossible, اعتبروا انه يكون مستحيل او لا يمكن تحقيقه, and difficult to measure in the target audience or reader, او ايضا يصعب قياسه هذا الشيء بالجمهور او القراء المستهدفين. And the dynamic equivalence he suggested could be seen as subjective in nature, and all things are conditioned by the translator's perspective. إنه التكافؤ الديناميكي مثل ما اقترح يمكن اعتباره ذاتي بطبيعته, وكل الأشياء مشروطة بمنظور المترجم. And the questions that remains unanswered given the subjectivity inherent in both the principle of equivalent effect and the translator's options are, is Nida's theory really scientific, and it is applicable in real life practice of translators. إنه هل نظرية نايدا علمية بحتة, أو هل يمكن تطبيقها, أو هل هي قابلة للتطبيق في الممارسة الواقعية للمترجمين؟ هذه هي نهاية المحاضرة. أتمنى أن تكونوا استفادتوا. ألقاكم بمحاضرة أخرى. شكرا لكم.